الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn donn nou tawfik, nou'nn rezwenn pou namaz Jumaa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans, Allah fer kouboul tou nou bann ibadat, Allah pardonn nou bann gouna, Allah protez nou kont tou bann bala, bann azab, e Allah fer nou tou rant dan Jannat. Amin. Bijahin Nabiyyil Amin, sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn hadis ki tre popiler, li koni kom hadis Jibril alayhi salam. E sa hadis la, li bon de tanzantan nou reviz li, parski dan sa hadis la, nou ena lansegnman fondamantal de Islam. Alor, kom mizilman, nou bizin reviz sa hadis la, reviz seki ena dan sa hadis la, afin ke si arive nou'nn oubliye osi kelke soz depi ladan, alor nou kapav rapel li, inshallah, nou res ferm lor sa ziska nou dernie moman e nou gagn nou iman, nou gagn nou lamor lor la, inshallah. Azordi dan nou kozri, donk, nou pou lir sa hadis la e nou pou tradir li avek enn ti komanter. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn fasil pou nou konpran e nou met an pratik. Hadis Jibril finn paret dan plizier liv hadis. La mo ena Sahih Muslim devan mwa, se Kitabul Iman. E dan Kitabul Iman, so premie hadis ki'nn paret ladan, donk, se sa hadis Jibril la. Alor, hadis la inn koumanse, answit lerla, ariv enn plas, li rakonte depi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Setadir, narater de sa evennman la, se Hazrat Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, بينا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Hazrat Umar radiyallahu anhu, li rakonte, li dir ki enn fwa, nou ti pe asiz ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Vedir Hazrat Umar e bann sahaba, zot pe asize ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan طلع علينا رجل, kan enn dimoun finn vinn kot nou. Enn dimoun finn vini. Mintnan, sa dimoun ki finn vini la, li dir, شديد بياض الثياب. Sa dimoun ki'nn vini la, li, so labiyman ki ti ena lor li, ti bien, bien blan. Ti port enn labiyman blan. شديد سواد الشعر, e sa dimoun ki'nn vini la la, so seve ti bien, bien nwar. Alor, kapav imazine, bann sahaba e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Masjid Nabawi, enn dimoun nek vini, e sa dimoun la, labiyman bien blan, e so seve, kouma ete? Bien nwar. Mintnan, Hazrat Umar radiyallahu anhu la yura alayhi atharu safar. Sa dimoun la pa ti pe trouv okenn tras vwayaz lor so figir. Pa pe paret ki li'nn vwayaze. Wa la ya'rifuhu minna ahad, e nonpli kikenn parmi nou bann sahaba ti kone kisannla sa. Alor, kifer li'nn dir sa? Parski si li ti kikenn abitan de Madina, bann sahaba ti pou konn li. Madina, lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se pa sa Madina azordi la, oubien mem Makka. Tou inn grandi zordi, bann lavil inn grandi, nomb popilasion inn ogmante. Sa lepok la, li pa ti sa grander la. Alor, dan Madina, kantite dimoun ki ena, bann sahaba, zot konn zot prosin. Hazrat Umar pe dir, be sa dimoun la vini, personn parmi nou pa konn li. Alor, kan personn parmi nou pa konn li, ki sa ve dir? Sa ve dir li'nn bizin vwayaze vini, li enn vwayazer. Me selman, enn lot problem, se nou pa pe kone kisannla sa, e anmemtan pa pe trouv tras vwayaz lor li. Kan enn dimoun inn vwayaze, pou ena tras vwayaz, lafatig vwayaz. Par exanp, dan hadis la, li'nn dir ou, dimoun la inn vini, so linz bien, bien blan. Me imazine 1400 bann ane avan, ou pe vwayaze dan dezer Larabi Saoudit, ou linz bien blan, ou pe ale lor enn seval, ou pe ale lor enn samo, li inposib pou linz la res blan diran vwayaz. Kifer? Parski pou ena lapousier, pou ena later. Ou konpran? Linz la, li normal, li pou gagn, li pou sal. Me sannla non, so linz bien blan, seve bien nwar, pena lapousier rien lor li, e personn pa pe konn li, e pa pe paret enn vwayazer. Donk, enn dimoun inpe etranz. Hazrat Umar pe obzerve, enn dimoun bien etranz. Mintnan, hadis la kontigne, hatta jalasa ila Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li dir ziska ki sa personn la, li rantre, li vinn asiz pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Li vini, li asiz pre avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma? Li kol so zenou avek zenou de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kouma nou asize dan tahiyat, li asiz koumsa mem devan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li kol so zenou avek zenou de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi, e sa dimoun la, li'nn pran so lame, li'nn poz sa lor so lazanm. Wa qala, answit li dir, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Li poz premie kestion a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, o Muhammad, inform mwa konsernan Islam. Se kwa Islam? Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la, li pou dekrir Islam. Donk sa, kouma mo dir ou, enn revizion li inportan de sa hadis la, parski nou, nou dir ki nou enn mizilman. Nou relizion se Islam. Alor nou bizin kone se kwa Islam. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn enn deskripsion de se kwa Islam. Faqal Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, al-Islamu, Islam se, an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Islam se to temwagne ki pena okenn vre Die apart Allah subhanahu wa ta'ala. Islam se to temwagne ki personn pa merit ibadat, personn pa merit ladorasion apart, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. E se samem ki nou afirme kan nou lir kalima la ilaha illallah. Alor sa se labaz de nou din, sa premie pwin fondamantal de Islam sa. Enn sel Die ena, enn sel Rab ena, li tousel merit ladorasion, li pena okenn partner, e se Allah subhanahu wa ta'ala. E deziem, li dir, e to temwagne, wa anna Muhammadan Rasoulullah, e to temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul, li Allah so mesaze. Answit, Nabi Karim kontigne, li pe dekrir Islam, li dir Islam se, wa tuqimas salah, to etablir namaz, وتؤتي الزكاة. Trwaziem, li dir, se to donn zakat. وتصوم رمضان, e to gard roza Ramadan. وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Islam se to al akonplir Hajj si to ena lemwayin. Se samem ki se sink pilie de Lislam sa, ki sak mizilman kone. E sa se labaz de nou iman, de nou Islam. Premie, shahada, temwagne ki ena enn sel Die, Allah, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so Rasoul, namaz, roza, zakat e Hajj. Sink pilie de Lislam. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn reponn, sa dimoun la dir, قال: صدقت. Li dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn dir laverite, ou'nn koz vre. Mintnan, Hazrat Umar radiyallahu anhu e bann sahaba, zot pe obzerve, pa pe tro konpran kisannla sa. E la, ankor enn kiksoz ki li dir, sa dimoun la devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki Hazrat Umar dir, فعجبنا له يسأله ويصدقه. Hazrat Umar dir, be nou'nn etone, nou'nn sirpri avek sa dimoun la. Li vini, li poz kestion, e kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam reponn, li dir, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn dir laverite. Setadir, li ti konn repons la. Ou pe konpran? Li ti konn repons la. Parski si kan Nabi Karim inn reponn, li'nn dir, ou'nn dir laverite, be li konn repons la. Be kan li konn repons la, kifer li'nn poz kestion la mem? Pe konpran? Alor, bann sahaba, zot trouv sa drol, parski normalman, kikenn kan vinn poz enn kestion, li vinn poz enn kestion a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kan li pa konn kiksoz la. Me sannla, li pe poz kestion, nou Rasoul pe reponn li, e li pe dir, wi, ou'nn dir laverite. Answit, lapersonn, li kontigne, قال, li kontigne, li dir, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأخبرني عن الإيمان. Inform mwa konsernan iman. Se kwa iman? Se kwa lafwa? Alhamdulillah, nou ena iman. Selwi ki ena iman, nou dir li enn mu'min, li enn krwayan. Me ki vedir et enn krwayan? Ki vedir et enn mu'min? Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam la, li pou donn nou bann detay dan bien tigit mo, me selman ki li kouver bann kiksoz fondamantal ki enn mizilman krwayan bizin obligatwarman ena iman lor la. E se kwa? Li dir, iman, lafwa, belief, se أن تؤمن بالله. Iman, se to ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. To krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, li dir, وملائكته, e to ena iman lor bann farishta, lor Allah so bann anz. Allah inn kre bann anz, bann farishta. Allah inn kre zot avek limier. Se bann kreatir ki existe. Nou, nou pa trouv bann la, me selman bann la existe, e bann la, zot met an pratik bann lord, zot exekit bann lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot. Ziska ki avek noumem, ena enn farishta. Hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, kan enn zanfan ne, ena enn farishta osi ki vinn avek li, e apre ena enn shaytan osi, enn jinn osi ki vinn avek li. E sa farishta la, li ordonn sa dimoun la, sa zanfan la, li res avek li toutlong so lavi. Farishta la, li ordonn zanfan la, sa dimoun la, pou fer bon travay, e tandi ke sa jinn ki ansam avek li la, avek nou, li ordonn nou pou fer move travay. Alor, farishta boukou ena, ena farishta ki pou poz nou kestion dan kabr, ena farishta kiraman katibin, ki not tou bann kiksoz ki nou fer. Donk, nou bizin amenn iman lor tou bann farishta. وكتبه. Trwaziem, se amenn iman lor bann liv revele par Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tou bann liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele lor bann profet, lor bann rasoul, nou amenn iman lor la, ki sa se depi Allah subhanahu wa ta'ala, sa se Allah so parol. Koran osi inkli ladan, nou ena iman ki li parol de Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman an term met an pratik, nou met an pratik selman Koran. Parski sa bann liv ki Allah ti revele avan, Tawrat, Zabour, Injil, sa bann liv la, li pa disponib dan so form orizinal zordi. Bann dimoun, bannla finn falsifie sa bann liv la. Nou, nou dir vre Tawrat, vre Injil, vre Zabour ki Allah ti desann, sa nou ena iman lor la. E osi, sa bann liv la, lord ki ti ena ladan, linn mansoukh, linn abroze normalman. Aster, se shariat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki nou bizin pratike, e liv ki nou bizin swiv, se Al-Quran Al-Karim. Alor, kom mizilman, kom krwayan, kom mu'min, nou bizin amenn iman lor bann liv revele par Allah. Wa rusulihi. Iman, se sa osi ki nou ena iman lor bann rasoul. Bann rasoul ki Allah finn anvwaye, bann profet ki Allah finn anvwaye lor sa later la, nou ena iman lor bannla, nou ena respe pou bannla. Sa li inportan. Answit, li dir, wal yawmil akhir. E nou bizin ena iman lor le dernie zour. Pou ena enn dernie zour. Sa lemond la, li pa pou existe eternelman. Ou kone, selwi ki pena iman, li pa krwar dan enn Die, li, li panse ki sa lemond la finn vinn an existans by chance, par koinsidans, Big Bang finn arive, e pena okenn Rab ki'nn kre sa lemond la, naouzubillah, lemond la finn vinn an existans koumsa mem. E bannla panse, bon, lemond la pou kontigne, kontigne. Donk, tan ki mo vivan, kantite mo kapav profite dan bon fason, dan move fason, dan manier halal oubien dan manier haram, nou nek akimil dibien sa dunya la. Me mouselman, li pa krwar dan sa fason la. Mouselman ki li krwar, kullu man alayha fan. Mouselman, li krwar dan enn dernie zour. Sa lemond la, li pa pou existe eternelman. Wi, ena jannat, jahannam, sa li pou existe eternelman. Allah fer nou vinn parmi bann ki al dan jannat. Dunya pou fini sa, pou ena enn dernie zour. Alor, selwi ki pe soufer, iman lor le dernie zour, fer li gagn lafors, fer li gagn kouraz. Imazinn sa bann frer mouselman ki pe soufer dan Palestinn, dan Gaza. Enn solda izraelien nek vini touy ou zanfan devan ou ale. Komie dir li ete sa? Me sa mouselman la, dan dunya, li pou dir petet, o twa kafir, Yahoud, petet dan dunya mo pa pou kapav pran revanz avek twa, me selman pou ena enn dernie zour, e answit pou ena enn gran lakour, se darbar Allah subhanahu wa ta'ala, e laba pou bizin rann kont pou tou seki nou'nn fer. Alor, iman lor le dernie zour, li konsol, li ankouraz enn mouselman. E sa li inportan. E selwi ki ena iman lor le dernie zour, li pou rapel toultan ki mo ena pou rann kont devan mo Rab. Alor, iman lor le dernie zour, e answit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir iman se, wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Iman se, to amenn iman lor takdir, bon oubien move. Setadir, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete pou nou, nou razi lor la. Defwa, ena sertenn soz pou arive ki nou pa pou apresie, me selman seki nou Rab finn dekrete, seki nou Rab finn oule pou nou, nou razi lor la, avek sa lespwar la ki nou fer sabr, Allah pou donn nou so sawab dan axirat. Mouselman, li fer so zefor, me finalman, si li pa resi gagn kelke soz, ki li fer? Li razi lor la. Iman lor takdir, se enn parmi bann pwin esansiel dan nou iman. Me sa osi, sa pa vedir iman lor takdir, donk nou pa fer zefor ditou. Gramatin, ou pa sorti, ou pa al travay, ou dir dan mo takdir, si ena pou gagn manze, mo pou gagn manze. Wi, Rabbul Alamin kapav fer manze desann depi dan Jannat. Pou Sayyida Maryam, manze depi Jannat ti desann pou li. Me selman, Allah finn fer sa dunya la roul atraver bann asbab, bann mwayin, ki ou al travay, ou gagn larzan, ou aste manze, ou nouri ou fami, dunya la li roule koumsa normalman. Alor nou bizin fer li, me selman nou pa gard konfians lor nou larzan, nou pa gard konfians lor nou lafors, lor nou travay, nou plas nou konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. E ninport ki arive, nou dir ena khayr ladan. Defwa, ena kiksoz ki pou arive dan lavi ki nou pa pou kontan. Kiksoz ki nou ti anvi gagne, nou pa pe resi gagne. Me nou dir, ena enn sazes ladan, seki Allah oule li pou donn mwa dan dounia. De tout fason, dounia se pa enn plas kot nou pou gagn tou seki nou kontan. Wi, Jannat se laplas kot, inshallah, nou pou gagn seki nou kontan. Iman lor takdir, bien, bien inportan. Answit, trwaziem kestion. Sa personn la demande, "فأخبرني عن الإحسان." Inform mwa konsernan ihsan. Ihsan, samem ki nou kapav servi enn lot mo pou li, se tasawwuf. Hein? Tazkiya. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ihsan se أن تعبد الله كأنك تراه. Ihsan se to ador Allah subhanahu wa ta'ala koumsi to pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala. Fer ibadat Allah koumsi ou pe trouv Allah. Si ena sa panse la dan latet, nou latansion pa pou al ver Paul, Pierre, Zak. Nou latansion pou tourn inikman ver Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, li inportan. Kan nou pe fer ibadat, nou fer li inikman pou Allah. To fer ibadat koumsi to pe trouv Allah, فإن لم تكن تراه فإنه يراك. E si malgre twa to pa kapav trouv Allah, rapel ki Allah pe trouv twa. Allah pe trouv nou dan nou ibadat, dan nou lakaz, dan nou travay, lor semin, partou kot nou ete, nou rapel Allah pe trouv nou, e si sa panse la res avek nou, petet nou kapav res lwin boukou avek bann gouna. Mo al inpe vit, 2, 3 minit reste, mo anvi zis terminn sa hadis la. Answit, sa personn la demande konsernan Qiyama. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam reponn, demande konsernan Kiyamat kan pou arive, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn et kestione, li pa konn plis konsernan sa ki selwi ki pe demande. Setadir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn donn repons kan Kiyamat pou vini, sa, li res enn sekre, Kiyamat kan pou vini, nou pa kone. Answit, sa personn la, li demande, be si ou pa pe dir kan Kiyamat pou vini, dir nou konsernan bann sign Kiyama. Alor, sign Kiyama, nou ti deza fer plizier kozri lor la, ena ankor plizier kozri ki kapav fer, inshallah, si Allah donn tofik, bann sign Kiyama, me dan sa hadis la, parmi bann sign Kiyamat ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done, li dir, parmi bann sign Kiyama, kan enn madam esklav donn nesans a so met. Enn madam esklav donn nesans a so met. Vedir madam la, li esklav, me li'nn donn nesans so zanfan, so zanfan se so met. Kapav dir mwa, be slavery inn fini abolish. Kiyamat pa ankor vini, me sa sign Kiyamat la pa pou aplike. Bann oulama donn nou so interpretasion. Zot dir enn madam esklav donn nesans a so met, a so aqa, parmi so bann interpretasion se mama la, li pou koumadir esklav dan lakaz. Mama la pou koumadir esklav dan so lakaz. Inn kwi enn manze, beta, beti, manze. Manze la konbien bon li ete. Zanfan la dir, non, mwa pa manze. Finalman, kisannla ki'nn vinn met dan lakaz la? Se zanfan la. Zanfan tret so paran kouma esklav. Sign Kiyama sa. Nou bizin fer de sort ke nou pa vinn sign Kiyama. Answit, li dir osi, zot pou trouv bann dimoun pie ni, bann ki pa ti ena linz, bann berze pov, ariv lor enn nivo koumsa ki zot pe fer konpetision ant zot pou mont batiman pli ot. E sa sign Kiyamat la osi inn fini paret. Al get dan Dubai, al get dan bann pei arab, ki sa bann dimoun la ti ete avan dekouver petrol? Sete bann berze, pa ti ena savat, soulie, pa ti ena linz pou kouver lekor, me azordi pe fer konpetision pou mont batiman pli ot, e antretan dan Gaza, mousalman pe shahid laba. Sa se halat mousalman, sign Kiyama sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa personn la inn poz li bann kestion, answit li'nn ale. Kan li'nn ale, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Omar, eski to kone kisannla sa? أتدري من السائل؟ To kone kisannla sa?" Hazrat Omar reponn dir, "Allah e so Rasoul kone." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "فإنه جبريل." Sa sete Jibril alayhi salam. Farishta Jibril alayhi salam, li'nn vinn dan form insan, "أتاكم يعلمكم دينكم", li'nn vinn dan form insan pou li ansegn zot zot din. Li'nn vinn poz kestion, pa akoz li pa ti konn repons la, Me li'nn poz kestion afin ki mo reponn, e atraver sa, li ansegn zot zot din. Sa hadis la, donk, kouma mo dir ou, de tanzantan, enn revizion de sa depi komansman ziska lafin, li inportan kom mizilman, pou nou kone se kwa Islam, se kwa iman, se kwa ihsan, konsernan bann sign Qiyama, sa se labaz de nou din. Allah subhanahu wa ta'ala gard nou ferm lor iman, lor Islam, ziska nou dernie moman. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.